Syai ke jak ke jubab jengpi ya ke amendment ke bangiladep ha ke snem arhajar arpulai bat ya ke balayo ya ke asen ha ke snem arhajar arpusau hikram jubab ya kata jadi ban jubab ya kata kabumut kimut ban penja ya kini ke amendment ke bangilayo ha snem arhajar arpusau hoi ke amendment tu kedon arhajar arpulai kadai kata tekan dia kila amen ya kan ni namata ki we ki provisions ki ba khalam don hang ni but namata ki ba don kam ban pen kelaru te hawa ke amendment 2003 ka don ka ba la yo ek asen ha 2004 ha kami ke amendment jo kasnam arhajar arpulai tindak subha on yo mic belum ada section W hang ni kalau thua syai kur kelan kemud iu kur jaj kemud iu kemud means living entity of Khasi clan governed by the Khasi matrilineal system of lineage, custom, tradition and inheritance. Kata kelakran syai kamu orang bakal long silent kelakran syai kakur kemud iu kakur kamut kabangi sim jaj maka kini kani kala keren syai hendak fikam rifar ya kani ka amendment ila yo ya ka asen no gubernur kudu fi penjaya kani teringa ku apat ban yo jing syai hato ya kum kine ki kun ki basim jaj na kepala ni am ban issue ya ka schedule tribe certificate ya ki hak pemerintah napok ka Sorkar Meghalaya kila pensange ya kini baru cikata ki ai baik kiyo ki basim jat nuk pa kiyo baik tambah hak arhajar apusau kila revoke ya ka notification ka meningkong kila withdraw no kila recall ya ka tadi hang ni ba ngaong ya phi ba ka sapoi kata ka case syapo ka high court ka pemerintah kadang don kadang takut hang pa kenor belum ti kejing jubab kejong iem kala pensyai kala penti kena baki masuk ti hang taken ka banadu meneng ya tai baka sistem kejongi ka bangi aja cakap kami tengah subaban keli ya iem in charge baki ka sinjam bade ka bapinle nang ne syakmat ya kini ki bapen ken ya kini ka provision jong kini ka act kata ka bangakwa ba ngabu ke jingkeli hak pemerintah ngim don kum kata ka sinjam nginang up ya ka eka ba kamata kadang long sub judice nginang up ya ka court bakan yo ngin yo eka decision jong ka dalam ro kita ngin sepet ngin hab ban study bahaya kan ka act ngin hab ban ya shong ngin study ngin ya tai ngin ya ba ngim la ban chu keren hang ni te